Head osalejad, täna me räägime teile eriolukorra aegsest venekeelsest kriisikommunikatsioonist, mis alguses sai palju laita, hiljem meenutas juba farm piima, mida terve Eesti kiidab. Ja nüüd seisab siis silmitsi uute ja hoopis veelgi raskemate väljakutsetega. Ja alustan sellest, millest me startisime kevadel. Rahu ajal on väga tähtis luua seda baasi, kust kriisi ajal kommunikatsioon võib kiiresti alustada täis kiirusega ja tervise kriisi puhul isegi juba ennetavalt. Paraku poole Eestis aastate jooksul õnnestunud saavutada kokku lepet, et riigiasutuste kommunikatsioon peab toimuma kolmes keeles, ehk siis eesti, inglise ja vene keeles. Ja seetõttu kevadel olime olukorras, kus mitte kõigil Eesti ministeriumitel ja riigiasutustel ei olnud venekeelsed kodulehte ja ainult vähesed asutused regulaarselt ja aktiivselt tegelesid venekeelse igapäevase kommunikatsiooniga. Nende seas, kellel neid igapäevased harjumused ja võimalused puudusid, oli ka terviseamet, võtmetähtsusega institutsioon tervise kriisi lahendamisel, aga ka näiteks majandusministeerium ja rahandusministeerium, kes olid vahetult seotud abimeetmete rakendamisega ja arendamisega. Samuti, kui rääkida puudustest, siis kolmastat tagasi vastu võetud hädaolukorra seadus ei olnud kättesaadav vene keeles. Ja kui võtta üldisemalt, siis nagu siin räägiti juba eile, pidime lahtuma sellest, et venekeelse auditooriumi ja meedia tarbimine on palju mitmekülksem. Samas puudub vaeldamatu liider, kelle poole pöörduda hädavajaliku info suhtes. Ja last but not least, kõrge reitinguga Eesti uudised Pervi-Baltiski kanalil samuti kadusid eetris keset eriolukorda. Antud juhul ma ei anna hinnangu selle kanali üldisele tonaalsusele, aga fakt on see, et üks harjumuspärane ja suhteliselt kõrge vaadatavusega kanal kadus just siis, kui igasugune igapäevane infokriisi kohta oli inimestele hädavajalik. Samas selles tõrvapotis oli ka mett. Teises suunas. Esiteks nii terviseametil kui ka mitmel teisel ametil ja ministeriumitel, kes olid vahetult seotud kriisi lahendamisega, olid väga head kõneisikud eelkõige ekspertide tasandil. Ja ka karismaatiline ja usaldusväärne doktor Arkadi Popov oli nimetatud ametisse terviseameti meditsiini ühina 24. märtsil. Nii et ma olen täiesti veendunud, et kui valida aasta inimest lõimumisvaldkonnast, siis see ongi selle aastal Arkadi Popov. Samuti suur pluss oli see, et paar aastat varem riigikantselei strateegilise kommunikatsiooni üksus tuli välja asutuste vahelise kriisikommunikatsioonikeskuse ideega, mis oli ka katsetatud mitme õppuste käigus. Selleks ajaks üldiselt kevadel miinust on saanud suur õppuste austaja, sest nad annavad ikkagi pagana head pilti sellest, et kuidas sündmused tegelikult hakkavad toimuma. Samuti politseil, päästel, vabariigi valitsusel, mitmel teisel asutusel
olid aktiivsed venekeelsed sotsiaalmeediakanalid. See on oluline, sest sotsiaalmeedia on väga oluline infoallikas venekeelse elanikkonna jaoks, et 48% venekeelsest elanikkonnast nimetab sotsiaalmeedia just esimeste seas ja noorte jaoks on see isegi tähtsam, 77% noortest saavad infot eelkõige sotsiaalmeediast ja samuti väga positiivne oli see, et avalik-õiguslik telekanal ETV Plus oli käivitatud aastal 2015, kaks aastat enne seda ja inimestel juba tekkis, kui mitte harjumus, siis teadmine, et selline kanal on olemas ja võib seal infot saada ja loomulikult unikaalne ja oluline võimalus oli see, et meil oli või üsna kiiresti tekkis meil võimalus regulaarselt toetuda oma tegevustes avaliku arvamuse uuringule, sest mis siin salata väga tihti venekeelse kommunikatsiooni valdkonnas emotsioon on esimene ja faktid alles teistjärgulised ja võimalus lähtuda mitte emotsioonist, vaid numbritest oli siin väga kasulik, aga nüüd ma annan sinna Mariannale, kes on selle uuringu eestvedaja ka praegu. Aitäh, Jevgenia! Ja sissejuhatuse eest. Ja tõesti üsna vara meil tekkis aru saam, et pimesi kombata on tee hukatusele ja siis juba eriolukorra esimesel nädalal õnnestus meil viia läbi esimene avaliku arvamuse uuring esindusliku valimiga, kus juures Ilmar Raag, kes kõneleb meie järel, oli üks nendest inimestest, keda ma kaasasin selle esimese küsimustiku ette valmistamisel ja kindlasti tema mõtetest oli palju abi. Ja edasi, kui esimene linnuki oli tehtud, oli aru saam, et see peab jätkama ja eriolukorra ajal meil oli iga nädal esindusliku valimiga küsitlus. Teisest korrast see oli juba 2000 inimeste vastustega, nii et me saime kaardistada olukorda isegi maakonniti. Uuringu firma, kellele mul ainult kiidu sõnad, kes seda kõike teostas ja teostab praegu seegi, et hetkel meil on täna käivitumas juba 18. kord. Et kui eriolukorra ajal see oli iga nädal, suvel oli rahulikum iga kuu, praegu kaks korda nädalas. Ja siis need teemad on kujunenud aega mööda. Ühelt poolt me vaatasime, kui hästi inimesed on informeeritud, kui hästi nad on teadlikud nendest käitumistest, piirangutest, mis praegu kehtivad või siis sellest, kuidas saab viiruse levikud ära hoida. Kui võrd nad toetavad neid meetmeid ja valmis neid reaalselt ka ellu viima. Ja muidugi terve rida sellised roteeruvaid teemasid, mis juba üsna varakult ka koostöös sotsiaalministeeriumiga sai nagu teatavaks, et vaimne tervis, perevägivald on kindlasti teemad, millele tuleb hoida pilk peal. Aga samuti suhtumine vaktsineerimisse või siis suhtumine maskide kandmisesse, mida on hea meel näha, et õnneks meie praegu ei pea esinedes maski kanda, aga kohe peale seda paneme peale. Nii et esimene avaliku arvamuse tulemus näitaski, et esiteks olid teatud erinevused eesti- ja venekeelsete inimeste informeerituses. See üldine informeeritus oli võrdlemisi sarnane, aga selles, kui kindlalt inimesed tundsid ennast selles, et kui palju neil on küsimusi selle kohta, et mis toimub, seal oli oluline vahe ja näitas meile, et eesti- ja venekeelne kommunikatsioon peavad eraldi seda tähelepanu saama. Vanus mängis olulist rolli selles, kuidas inimesed kui tõsiselt võtsid seda olukorda ja kuidas käitusid selles. Regionaalsed erinevused, et millises piirkonnas kui hästi olid inimesed informeeritud. Ja kohe oli selge ka, et paraku meil on olnud hiljuti erinevate muude kriiside kogemused. Inimesed, kes olid varasemaid kriise üle elanud, juba praegu kohe esimestel nädalal oli märke, et nad olid mures selle majanduslike mõjude pärast.
See on nagu ülevaade sellest olukorra tõsiduse tajust, et punane ja oranž on siis need, kes tundsid seda kas tõsiselt või pigem tõsiselt. Ja siis ongi näha, et piirkonnad ei olnud vennad, et Ida-Viirumaal näiteks võeti seda olukorda märgatavalt vähem tõsiselt ja rahvusel oli sool. Mehed läbi selle eri olukorra on olnud vähem tublid kui naised. Ja see on jaotus vanuserühmades, üleval on vanemad inimesed, all on siis nooremad inimesed, kohe on nagu selge. See graafik näitab, kui võrd nad pingutavad ja teevad kõike endast sõltuva selleks, et teha need konstruktiivsed käitumised, mis on eriolukorra lahendamiseks vajalikud. Infoallikad. Et hiljem kes soovib, saab neid numbreid vaadata, aga mis selle slaidi sõnum on see, et need peamised infoallikad, mis olid eesti ja vene keeles, noh, rohkem langesid sellest Eesti veebiportaalidest Delfi ja Postimees ja tegelikult peab ütlema, et ajakirjanike töö on olnud tohutult oluline kogu selle eriolukorra ajal nii ERR-i ajakirjanikud kui erakanalite ajakirjanikud, need nagu müts maha nende operatiivsuse eest. Samas need punased numbrid on sotsiaalmeedia või siis internetis otsimine näiteks, et kogemus näitas, et liikus väga palju väärinfot. Niivõrd vähe oli informatsiooni selle haiguse kohta, aga inimesed eriti olukorras, kus olukord on teadmata ja kui on nagu raske olla, kipuvad uskuma seda, mida on lihtsam uskuda. Ja meie jaoks oli äärmiselt oluline tõsta nende kanalite kasutus, kus on kontrollitud info, mis toetub arstide või arstiteadus nagu selle kogukonna reaalselt teadmisel, mitte oletustel või müütidel. See on graafik, mida mul on alati mõnus vaadata. Kohe eriolukorra alguses oli käivitatud kriis.ee lehel mitmekeelne informatsioon ja siis kui esimesel nädalal kriis.ee ja terviseamet.ee need ametlike kanalite vaadatavus, et noh, see on nagu graafid, kui paljud inimesed, kui nendel on terve list infokanalitest, kui paljud nimetavad neid riikliku informatsiooniga kanaleid enda jaoks oluliseks, neil oli kolm valikud. Ja kolmandast nädalast hakkas venekeelsete inimeste seas riiklike kanalite see olulisus lideerima eestlastega võrreldes. Meie jaoks oli selge sõnum, et nõudlus selle riigi poolt vene keeles usaldusväärse põhjaliku üksikasjaliku info edastamiseks on olemas ja antud juhul siis pakkumine, kui see info oli olemas, dikteeris nõudlust, et see nõudlus ainult kasvas. Nüüd viimane tulp on eelmise nädala seis. Et see on see, kuidas inimesed on vastanud. Praegu meil on uus laine ja venekeelsed elanikud on uuesti tulnud tagasi nende kanalite juurde. Siin ma ei hakka väga pikalt rääkima, et see näitab nagu seda trendi, kuidas on näiteks muutunud nende inimeste osakaal, kes on täitnud kõiki või enamus neist juhistest. ES on eriolukorra aeg. Praegu siit on näha, et tänasel hetkel me veel ei olnud jõudnud selle tublituse tasemeni, mis on olnud eriolukorra ajal, et meil ei ole veel 80% elanikest ja see on tegelikult meie jaoks uus väljakutse ja mure. See on see, kui võrd inimesed toetasid seda need olemasolevad meetmeid ja piiranguid. Jällegi on näha, kui olukord lahenes kevadel, siis piirangute karmistamise soov vähenes. Praegu see kõige tumedam on see kõige viimane tulemus, see on uuesti tõusmas. See on viimaste andmete põhjal ka, eelmise nädala andmete põhjal tajutud risk, mis on seotud selle olukorraga. Jällegi, vahepeal oktoobris meil oli ettekujutus, et me oleme sellest viirusest enam vähem nagu jagu saanud, kohe risk kukkus. Siis nende nakatumiste arv tõusis, risk tõusis samuti. Nii, aga
tulles tagasi kommunikatsiooni tegevuste juurde, alustan ma siiski seda osa sellega, et mõeldes tagasi eri olukorra ajale, see esimene emotsioon, mis mul tekib, on tänu tunne. Sest kõlab võib-olla paatoslikult, aga sellist ühiskonna solidaarsust ma ei osanud varem isegi ette kujutada. Meedia, ettevõtjad, asutused, praktiliselt võõrad inimesed, kes näiteks aitasid meid Ida-Virumaalt trükkida ja levitada infomaterjale, isegi neti kommentaatorid, et hilistel öötundidel ma tavaliselt tegelesin sellega, et vastasin küsimustele, mis tulid meile valitsuse sotsiaalmeedia kanalite kaudu. Ja vaatamata sellele, et inimesed olid segaduses ja väga murelikud, olid nad ka väga tänulikud ja hoolivad. Ja huvitav oli ka see, et mitmed neist pärast seda, kui nad said vastuse oma küsimustele, kirjutasid meile uuesti ja kirjeldasid, et kuidas neil läheb selle ajal. Et näiteks ühe väga mureliku raseda naisega me läbisime selle teekonna kuni sünnituseni välja. Ja samuti meenub mulle üks Ida-Viru väikse ööklubi omanik, kes kirjutas meile peaaegu iga nädal küsimusega, et millal lõpuks ometi neid lastakse uuesti või lubatakse uuesti tööd teha. Ja ma ikka ja jälle pidin talle eitavalt vastama ja oma viimases kirjas kirjutas ta mulle, et noh, kui see jama kunagi siiski lõpeb, siis olge head, tulge meie karaoke klubi siis laulma. Et ma siiamaani ei ole kindel, kas selle kutse sais siis Vabariigi valitsus tervikuna või ainult see anonüümne valitsuses Facebooki haldajaga. Aga nii see oli. Aga tõesti see, et nii riigi era kui ka erasektor kui ka kodanik ühiskond töötasid tolajal ühel lainel ja mis siin salata kohati formaalne lähenemine venekeelse elanikkonna informeerimisele asendus väga läbi mõeldud ja hästi sihistatud tegevusega aitaski meid saavutada seda, et eriolukorra kolmandaks nädalaks peaaegu 100% elanikkonnas teadsid väga hästi, mis Eesti riigis toimub seoses koronaviirusega ja kuidas nad saavad oma käitumisega aidata selle tõrjele. Ja toimus väga läbimõeldud töö erinevate sihtrühmadega, et näiteks ülestõusmispüha eilsel ajal, kui tekis vajadus tagada, et usuliselt käituksid turvaliselt selle ajal, siis siseministeerium salvestas koostöös kirikutega, kirikute peade pöördumised oma kogudusele, noortega tegelesid sportlased, blogijad ja näiteks nendega, kes igapäevaselt meediat eriti ei jalgi, neile jagasid infomaterjalid politsei või korteri ühistud. Loomulikult väga suurt rolli mängis see, et meil oli võimalik luua, arendada ja jõuliselt reklaamida ühised infokanalid, nagu näiteks kriisi briefid, millega meid väga toetas ERR infotelefon 1247, samuti leht kriis.ee kolmes keeles koos küsimuste vastustega. Ja suurt rolli mängis ka loomulik olukord, ehk siis inimeste väga suur huvi infole, mis oli seotud koronaviiruse levikuga ja ka sodne rahvusvaheline taust. Ehk siis eriolukorra ajal kriisibriifid, isegi juturobot suve, mis tegutses kriisi leheküljel, kõik olulisemad kampaaniad, seadusandlus, kõik oli saadaval vene keeles ja proovime seda jätkata.
ka terviseameti koduleht vene keeles oli üles ehitatud viie päevaga sisuliselt, kus juures see on ka üks väga hea näide erasektori või pigem isegi kodaniku ühiskonna antud juhul ja riigisektori koostööst, sest esimesena hakkasid COVID-19 levikuga seotud materjale tõlkima hoopis Facebook gruppi meditsiinist lihtsas keeles aktivistid ja arstid ja hiljem olid need materjalid kasutatud ka tervise ameti koduleheküljel ja samuti üks hea näide erasektori ja riigisektori koostööst on muidugi Hoia app, mida me kindlasti soovitame teile alla laadida, kui keegi ei ole veel seda teinud. Kevadal meil õnnestus saavutada päris häid tulemusi, aga peab tunnistama, et praegu olukord on veel raskem, sest nii elanikkonna suhtumine kui ka rahvusvaheline kontekst on muutunud ja on muutunud vähem soodsaks meie jaoks. Ja praegu otsime vastuseid ja arutame kaks asja, et kuidas esiteks saavutada seda, et see areng venekeelses kommunikatsioonis üldiselt ei jääks lühiajaliseks, et see annaks ka pikema tulemuse, mis mõjutaks meie eluga rahuajal ja pikemas perspektiivis ja teine, et kas me saame olla sama efektiivsed ka sügistalvisel perioodil, arvestades seda, et üldine olukord on nii haiguse mõttes raskem kui ka tausta mõttes vähem soodne. Ja nüüd ma uuesti annan sõna Mariannale. Aitäh, Jevgenia. Me oleme näide sellest koostööst, mis meil ongi nagu kujunenud juba isenesest mõistetavaks, et üksi ei saa selle asjaga hakkama ja tegelikult see on olnud ka üks olulistest õppetundidest sellest kriisist, et kui me varem, kui kriisist on nagu räägitud või räägitakse, siis mõeldakse sellest kui siuksest sprindist, et noh, natuke pingutame, saame kriisist jagu ja siis toibume. Tänane on maraton. Ja me ei saa joosta maratoni sprindi kiirusega või sprindi mentaliteediga. See on olnud ka üks olulistest sõnumitest või nagu õppetundidest selle kriisi ajal. Et mis on siis need pikaajalised mõjud, nagu Jevgenia õigesti nagu ütles, et mis hakkab toimuma venekeelse kommunikatsiooni jaoks. Ja praegu on käivitumas mõned liigutused, mõned initsiatiivid. Erinevad valitsusasutused on istunud ühislaua taga selleks, et vaadata, kuidas pika aja peale toetada teineteise võimekust jõuda venekeeles oma sõnumitega alati garanteeritult kohale. Kellel on see võimekus, kellel ei ole. Kellel on selleks tehniliselt või inimeste seisukohalt seda abi ja tuge vaja. Teine on siis selle kriis.ee info optimeerimise käigus on välja arenenud selline terviksüsteem, mis ühendab kokku erinevate asutuste poolt valmis tehtud informatsiooni ja aitab ka seda tõhuselt tõlkida ja teha kätte saadavaks nii kriis.ee-lehel kui mujal. Et sellest areneb veel suurem ja laiem platform just mõttega, et head kriisi ei tohi raisku lasta. Hea kriisi kogemused COVID-19 kommunikatsioonis peab rakendama ka muudes valdkondades üle riigi. Ja muidugi kriisikommunikatsiooni keskuse õppetund valmistume ka maratonideks. Avalike arvamuse uuringud on väga selgelt näidanud ka see, et need esimesed trendid, vanus, sotsiaalmajanduslik mõju, piirkond, selle piirkonna ülesehitus ja eripära, et see mõjutab tohutult ka seda, kuidas see kriis areneb edasi. Ja need vahed, erinevused aina süvenevad. Et on selge, et inimestel on tekkimas teatud väsimus.
Ja eriti on seda märgata näiteks noorte seas, kellel on loomulikult soov elada maksimumini. Samas erinevad piirangud, mis ei võimalda samamoodi täie vabadusega nautida vaba aja veetmist või siis piiravad omavahel suhtlemise võimalusi või siis piiravad seda, kuidas see õppetöö toimub. Et see mõjub kindlasti nagu noortele ja mõjub ka nende võib-olla vastupidavusele selles, et täita neid reegleid, sest kõige raskem on olla tubli selles asjas, kus sa ei tunne isiklikku ohtu, kus oht on tegelikult ühiskonnale tervikult ja oht on nendele eelkõige nendele inimestele, kes on nagu riskirühmas ja meditsiinisüsteemile, mis on selle kriisi eripära. Me peame saavutama olukorra, kus kõige tublimad on need, kelle on kõige vähem kaotada. Mingil määral, eks ole. Ja teine on ka, mida on täheldatud muude kriiside kogemusele, et mida pehmem on selliste lainetana toimuval kriisil, mida pehmem on esimene laine, seda raskem on end mobiliseerida ka teiseks laineks. See kevadine kogemus, tegelikult ma loodan, et see ei maksa täiesti kätte meile, aga me peame arvestama sellega, et meil on uuesti vaja saavutada inimeste valmisolek 80%, täita kõiki reegleid ja uskuda, et need reeglid on 100% täitmiseks ülivajalikud. Me oleme jälginud läbi mitme korra neid vaimse tervise mõõdikud ja stressi tasemeid ja siin ongi näha, et kui esimene on nagu küsimus, et kas te olete viimase 30 päeva jooksul tundnud kõrgendatud stressi, siis on selge, kuidas noorte seas see tunnetatud stressi tase on ikka märgatavalt suurem ja see teine graafik näitab, et kas see stressi tase on praegu suurem, kui on olnud varem mõned kuud enne. Jällegi siin on tugevam mõju on just noortel. Ja all on näha ka, kuidas sotsiaalne staatus, kas töötuks olemine või üliõpilaseks olemine haakub selle kõrgendatud stressi tasemega. Selle vastu tunneb ülimalt huvi sotsiaalministeerium ja juba suvest saati see avaliku arvamuse uuring tehakse nii riigikantselei kui sotsiaalministeeriumi poolt ühistööna. Mis on praegune seis sellele, kes ja mil määral toetab neid kehtivaid eksisteerivaid meetmeid? Et siis see vasemapoolne graafik näitab, kui palju kes toetab, et need meetmed läheksid karmimaks ja nagu ma varem graafikut näitasin, et siis kui nakatumiste arvud tõusevad, siis tõuseb ka toetus nendele karmimatele meetmetele. Samas see on madalam nooremate seas, sest elada tahaks. Ja samuti punased ja oranžid erinevalt sellest võib-olla tavapärasest mõtlemisest, need on nagu positiivsed tulemused, et kuivõrd inimesed täidavad neid kõiki reegleid, et jällegi nende kõikide või enamuste reeglite täitmine on nooremate seas madalam. Mingi vahe on rahvusrühmades ja me oleme vaadanud selle sisse, et millest see sõltub. Ja kui näiteks üks olulistest asjadest, mida inimesed saavad teha, on teha kaugtööd, kui neil vähegi võimalik on. Avaliku arvamuse uuringud näitavad, et Eesti ja teisest rahvusest inimeste võimalused teha kaugtööd on märgatavalt erinevalt. Kui eestlases seas on umbes 40%, siis teisest rahvusest inimestest umbes 20%. See sõltub töö iseloomust, nendest valdkondadest, kus inimesed teevad tööd ja see mõjutab tegelikult ka seda järgmist teemat mõju sisse tulekule. See küsimus, kui võrd ja mil määral on COVID-19 mõjutanud teie sisse tulekut, me alustasime seda küsimist juba
aprilli teiselt poolelt, et siis see aegrida on, või tegelikult juba nagu varasemalt, aga lihtsalt see aegrida ei mahu enam graafikule. Ja alles nüüd viimasel nädalal on see rahvusrühmade vahe hakanud rohkem vähenema. Inimesed kohanevad ja leiavad uusi sissetuleku allikaid nende asemel, mida see kriis on praegu ära võtnud. Aga see vahe eksisteerib, et see väärib tähelepanu. Miks see oluline on, ongi nagu see, et kui me vaatame andmetesse, need inimesed, kelle sissetulek praegu vähemal määral võimaldab nendel hästi hakkama saada ja toime tulla, see toime tulek, see mõjutab otseselt seda, mil määral inimesed stressi tunnevad, see stressitaase on märgatavalt kõrgem. Nad vähem tunnevad huvi selle valusa teema vastu ja informatsiooni vastu ja paratamatult nad on vähem informeeritud. Nad on saanud rohkem kannatada sellest nendest piirangutest ja on lihtsam siis mõelda, et need piirangud ei ole vajalikud või on ebaõiglased ja lihtsamini usutakse sellist alternatiiv- ja väärinformatsiooni. Ja samuti väiksemal määral ka kannavad maske. Ehk siis need tulemused, mida me näeme täna, mida me uurime ka edaspidi, räägivad meile sellest, et need õppetunnid, mida on riik saanud selles kommunikatsioonis seni, on head, aga peab pingutama veel. Peab sellest ainult Eesti-Vene kommunikatsioonist praegu meile enam ei piisa, peab arvestama väga konkreetsete valupunktide, väga konkreetsete sihtrühmadega veel tugevamalt. Vanuse, regiooni või siis sotsiaalmajandusliku muredega, sest inimesed, kellel tekib raskusi panna leiva oma pere lauale, on loomulik, et nad on nagu vähem mõtlevad muudest teemadest. Aga positiivne on see, et need tulemused meil on olemas ja õppetunnina me oleme avatud kõikidele, kes soovivad kaasarudud nendest andmetest maksimumi võtta selleks, et suunata ka oma tegevust selles kriisis, et me saaksime sellest üle ühiselt. Ma arvan, meie poolt on praegu kõik.